Mandi fruts. Come simpri te ultime pontade di Maman, o soi un tic avilide. Mi mancjarès un grum. Ma o vin di jessi contents, parcè che o podarìn ducj polsâ e gjoldi des bielis zornadis dal Istât. Ah, sigûr che o podarìn lâ ator, sedi pal nestri Friûl, sedi intal forest. Jo o pensi che o larai a viodi cualchi pissande intal Cjanâl di Racolane. E vualtris? Jo e Vigji o vin pensât di dedicâ cheste zornade insiemi a ducj i parcè che us vegnin iniment. Volêso savê alc che no vin mai tratât in cheste stagjon di Maman? Benon, o sin ca par rispuindi aes vuestris curiositâts. Sì, biele idee, parcè no fâlu inte nestre regjon? Nus coventin un russac, un cjapiel par parâsi dal soreli e vie. Ah, la machine fotografiche! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi Maman, no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi Maman, no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, mi clami Sebastiano. O volevi domandâti parcè che Grau le clamin la isule di aur. Se o ves di fâ une grande buse sot dal savalon, cjatio aur, par câs? Mandi Sebastiano. Scolte, dîs cun me. Un, doi, trê, cjare Grau, o ven li di te. Ancje vualtris fruts, provait cun nô. Un, doi, trê, cjare Grau, o ven li di te. Oh. Venus ca a Grau, fruts. Grau e je une isule che e je colegade ae tiere ferme di une sutile striche di tiere. Le clamin isule di aur parcè che e je simpri bussade dal soreli. Di fat il soreli i regale un colôr slusint che al pâr propit chel dal aur. Oh, forsit mi è rivât un altri messaç. Mandi Daria, o soi Debora. I miei nonos a àn une cjase a Raviei e cuant che o voi in feriis li di lôr mi fasin simpri mangjâ i biscots S di Raviei. Ma se Raviei al tache cu la R, parcè S? Anìn a Raviei a dâ un cuc, fruts. Mandi fruts, o sin rivâts propit a Raviei. E Debora, la tô domande mi fâs murî di ridi, parcè che ancje jo mal soi domandât par tancj agns. I biscots a S si clamin cussì parcè che a àn une forme a S. I biscots si fasevin cussì, cun cheste forme, parcè che a vignivin stuarzûts e che a S e jere la forme plui semplice di otignî. Ce buins! mi è rivade forsit une altre mail. Mandi Daria, mi clami Silvia e o soi di Cividât. Chest an a scuele o vin studiât tant furlan, ma mi domandavi, parcè il Friûl si clamial Friûl? Cjare Silvia, no tu mi crodarâs, ma tu tu sês a stâ propit intal paîs just par podê rispuindi a cheste domande. Tant timp indaûr, Cividât al jere un marcjât roman che par latin si dîs forum. Si pense che Cividât e sedi stade fondade di Juli Cesar e par chest e vignive clamade Forum Iulii, o ben il marcjât di Juli. Cul timp Cividât e je diventade cussì impuartante che il so non al ven doprât par indicâ la aree dal Friûl. Di Forum Iulii e je deventade Friuli e duncje Friûl. Cumò fruts però o soi un tic stracute. O pensi che o tornarai a cjase. Ah, Vigji, tu âs reson, mi è rivade une altre email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o soi Lorenzo di Cordovât. Dilunc lis vacancis o varès voie di vignî a cognossi te e il to simpatic Vigji. Ma parcè lu âstu clamât cussì, il to gjat? Mandi Lorenzo! Ce ninin che tu sês! Cjale che ti spieti, eh, tu âs di vignî a cjatâmi. Ben, cumò ti conti la storie dal non. Vigji, une volte, no si clamave Vigji, ma ben Ghemon. Ah sì, Vigji, lu savìn che chest nol è plui il to non. Va ben. A gno pari no i restave mai iniment chest non. I pareve masse dificil e cussì une dì, par scherç, lu clamà: «Ehi, Vigji!» Chel i pareve un non sempliç e une vore curt, e di in chê volte, ogni volte che lu clamave, Vigji al vignive simpri dongje, e di in chê volte Vigji nol è mai plui cambiât. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o rivais a cjatâ ducj i elements in 5 seconts. Trops sono? Conte i ogjets che si somein. Tropis scufutis rossis sono in cheste imagjin? Brâfs, a 'nd è trê. Trops sono i fantacins che a àn intor i ocjâi? In totâl a son cuatri. Vêso induvinât? Brâfs. Cumò us domandi tropis baretis che o contais. Cuatri. E par ultin, trops flocuts sono inte imagjin, intor des frutis e dai fruts? Ma bravonons! A son cinc! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Fûr dal vade. Vuê Stele mi à dit che si è insumiade une robe fûr dal vade. Fûr dal vade? Contimi. E veve pôre dal scûr, alore jo le ai imbraçade e e je stade subit miôr. E cheste saressie une robe fûr dal vade? Sì, parcè che a vê pôre dal scûr o soi jo. Fulmins. Oh, ce pôre! Al plûf e o ai pôre dai tons! No sta vê pôre, o soi ca jo. Ma e se un fulmin al trai ca dongje? No sta vê pôre, i fulmins a son scjariis eletrichis che a rivin di conglomerâts fumatôs. Al funzione ogni volte. Vigji, dulà sêstu? Dai, passe ca! Vuê e je l'ultime pontade di cheste stagjon di Maman. Ven a saludâ i nestris amîs di cjase, sù po! Oh, ma cui isal? Oh, Marie Sante, fruts! Cjalait cui che e je rivade! Mê cusine Bete! Mandi fruts! O soi vignude a saludâus! E stant che o ai savût che cheste e je l'ultime volte che si viodarìn fin a Otubar, o ai puartât un biel regâl par te, Daria, par ducj i fruts di cjase e par Vigji. Oh, Marie Sante, fruts, no stoi plui te piel. Une letare, une letare par me. Cjare Daria, o sin i fruts de classe cuinte de scuele primarie Maria Forte di Vile di Buie, e chest an o sin te scuele gnove di San Stjefin. In classe o sin in 12 e cumò si presentìn. O soi Diego e tu tu cognossis mê agne Giulia. Mi plâs tant a baiâ cu la int e scrivi letaris. O soi Alessia, o soi aventurose e mi plâs nadâ. Jo o soi Giada, mi plâs tabaiâ par furlan e zuiâ di volley. Jo o soi Vittoria, o soi buine di fâ il cubi di Rubik in 4 minûts e o soi brave a disegnâ e a zuiâ di basket. O soi Nicolas, mi plâs lâ tal bosc a cjace, ma no copi mai nissune bestie. O soi Miki, mi plâs lavorâ te fatorie, o soi bon di vuidâ il tratôr e o soi inamorât di Sara. O soi Matteo, mi plâs tant Sofia de scuele medie e o volarès zuiâ in NBA. O soi Alex, mi plâs zuiâ di balon e o varès voie di deventâ un campion. O soi Jason, o soi un frut bon e biel e o varès voie di deventâ un paleontolic. O soi Sofia, o soi alte, biele e furbe e o ai ancjemò di decidi ce fâ di grande. O soi Lorenzo, o cor come un mat e cuant che o bergheli o fâs rabiâ lis mestris. O soi Emi, mi plâs balâ e o ai une passion pes besteutis, soredut cjans, pessuts e ucei. In classe o viodìn Maman e o volevin dîti che tu sês biele, brave e simpatiche e nus plâs il to vistît neri cui balins blancs. Il to gjat Vigji al è poltron e une vore ninin. Cumò ti saludìn. Buinis vacancis. Maman Daria, salûts di ducj nô e des mestris Doriana e Cristina. Fruts, se o podès braçolâus ducj intune volte, lu fâs a distance e us conti e us confessi che mi vês pardabon cetant emozionade. Graciis pardabon di cûr e buinis vacancis, amîs, us vuei ben. Maman, fruts! Maman a ducj, fruts, bon Istât a ducj. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran.